Kito denga banyok aze, hok mano so kito nok jawab? Balasoh mano kito nok gi? Kito jawab balasoh hok kito nok gi sahajo. So, keduo, kito jawab aze hok paling dekak sekali denga kito. Hok lain tok perlu, tok disunatke jawab. Duo ni sajo disunatke jawab. Kalu masjid hok kito nok gi tu paling dekak, lepah tu lah betele, kito pun nok gi jemaoh situ pulok. Ho, samo sedah, so sajo. Ore dok be, oh, tok payoh jawab, tok sunatke jawab. Neh, ha, lagu tu.